Spin ជីវិតចំពោះទី2ការអប់រំកូនរបស់មាតាបិតាបុរាណពលថាត្រកូលសរជាតិមាយាទសពូជដែលមានន័យថាគ្រួសារល្អបង្ហាញពីភាពថ្លៃថ្នូររបស់ប្រទេសជាតិហើយកូនមានមាយាទល្អបង្ហាញពីភាពថ្លៃថ្នូររបស់គ្រួសារតើមាតាបិតាមានតួនាទីអប់រំកូនយ៉ាងណាខ្លះចំណុចទី1ការអប់រំកូនសូមយើងពិនិត្យមើលការអប់រំកូនរបស់គ្រួសារ3ខាងក្រោមនេះចំណុចកមិនយកចិត្តទុកដាក់នឹងការអប់រំកូនគ្រួសារទី1ឪពុកចេញបាត់ពីផ្ទះវោហវល់ល្ងាចលុះត្រឡប់មកដល់ផ្ទះវិញស្រវឹងតោកប្រាក់ក៏អស់ពីហោប៉ៅរលីងហើយមានតែពាក្យគំរូគំរើយទៅរកប្រពន្ធនិងកូនគេបានប្រគល់ការអប់រំកូនដល់ប្រពន្ធនិងសាលាទាំងស្រុងរីឯម្ដាយដែលមានកង្វល់នឹងប្តីចេះតែដែលបាត់បាត់ផងការលក់ដូររកស៊ីចិញ្ចឹមគ្រួសារផងក៏មិនសូវបានរវីរវល់ឬគិតគូរពីអនាគតរបស់កូនកូនឡើយកូនកូនគាត់ពុំដែលបានទទួលការអប់រំបន្តិចណាពីឪពុកម្តាយឡើយមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃគេធ្វើអ្វីអ្វីតាមតែចិត្តគេនៅពេលដែលម្តាយចង់ឲ្យកូនស្រីជួយកិច្ចការផ្ទះខាងចង្ក្រានជើងឆ្នាំងម្ដងម្ដងគាត់ស្រែកលូឡាជាប្រតិចសពមុខតែដល់កូនមិនស្ដាប់ក៏ធ្វើតែខ្លួនឯងទៅនៅពេលខឹងនឹងកូនគាត់តែងតែគំរាមថាចាំមើលឪឯងមកវិញអញនឹងឲ្យគាត់វាយឯងឲ្យងាប់តាមពិតទាំងប្តីទាំងគាត់មិនបានវាយឬដាក់ទណ្ឌកម្មអ្វីដល់កូនសោះឡើយកូនកូនតែងតែញ៉ាំចំណីប្តីផ្ដាស់ដែលមិនសូវមានប្រយោជន៍ដល់សុខភាពធ្វើឲ្យម្នាក់ម្នាក់មានធ្មេញពុកខូចមានជំងឺមិនសូវជាឡើយកូនកូននៅក្នុងគ្រួសារនេះមិនដែលឃើញឪពុកម្ដាយគេជួបជុំគ្នាដោយសប្បាយទេឃើញមានតែការឈ្លោះប្រកែកឬវិតបគ្នាជានិច្ចដែលធ្វើឲ្យកូនកូនខ្លាចមិនចង់ឲ្យឪពុកនិងម្ដាយជួបគ្នាឡើយពេលដែលវាកំពុងលេងបើឮឪពុកវាមកពួកវាបែរជាស្ងាត់ជ្រាបហើយមានចិត្តព្រួយបារម្ភដូចកណ្ដុរឃើញឆ្មាជានិច្ចម្ដាយគិតថាជីវិតគាត់ជូរចត់ណាស់គាត់មិនចង់ឲ្យកូនកូនគាត់ជួបប្រទះជីវិតបែបនេះដូចគាត់ឡើយតើពួកគេអាចជៀសពីជីវិតបែបនេះរួចដែរឬទេបើឪពុកនិងម្ដាយរបស់គេបានបង្រៀនគេតាំងពីតូចមកម្ល៉េះនោះចំណុចខការអប់រំកូនដោយតឹងរឹងហួសហេតុគ្រួសារទី2ឪពុកម្ដាយនៃគ្រួសារនេះចង់ឲ្យកូនកូនរៀនពូកែឧស្សាហ៍ព្យាយាមនិងមឹងម៉ាត់ចំពោះការងារព្រោះគាត់ចង់ឲ្យកូនកូនមានអនាគតល្អនិងមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនដើម្បីឲ្យគាត់អាចពឹងពាក់និងរស់នៅជាមួយបាននៅពេលដែលគាត់ចាស់ទៅដោយហេតុនោះហើយទើបឪពុកប្រដៅកូនដូចជាមេបញ្ជាការបញ្ជាទាហានគឺបង្គាប់ឲ្យធ្វើនេះកុំធ្វើនោះហើយគ្មានសិទ្ធិនិងប្រកែកឬតវ៉ាបានឡើយធ្វើដូច្នោះកូនកូនមានការភ័យខ្លាចយ៉ាងខ្លាំងព្រោះបើគេមិនបានធ្វើតាមឪពុកគេនឹងត្រូវគាត់វាយដោយកំហឹងជួនកាលរហូតដល់មានស្នាមជាំឬបែកឈាមក៏មានចំណែកឯម្ដាយវិញវីកូនដូចសត្វធាតទាំងកំហឹងនិងមានពាក្យសម្ដីគំរោះគំរើយជេរប្រតិចឥតឈប់ឈរនៅពេលដែលកូនធ្វើអ្វីខុសបន្តិចគាត់តែងតែស្ដីឲ្យថាពួកឯងនេះមិនបានការអីបន្តិចណាសោះអញនឹងដេញក្បាលពួកឯងចេញពីផ្ទះទាំងអស់គ្នាបើពួកឯងមិនកែខ្លួនទេឯនាងជាម្ដាយក៏ខ្លាចប្ដីគាត់ញ័រដែរព្រោះគាត់តែងតែសំឡត់និងកំហុកកំហែងដាក់ប្រពន្ធជានិច្ចដូច្នេះទាំងម្ដាយទាំងកូនស្ដាប់បង្គាប់ឪពុកឲ្យត្រង់កន្ទុយដោយការភ័យខ្លាចបន្តោះចំណុចកការអប់រំកូនដោយភាពត្រឹមត្រូវគ្រួសារទី3គ្រួសារនេះជាគ្រួសារមួយដែលឪពុកម្ដាយយល់ថាការស្ដាប់បង្គាប់ជាការសំខាន់សម្រាប់កូនកូនទើបគាត់ត្រូវតែហ្វឹកហ្វឺនគេឲ្យធ្វើនៅអ្វីដែលត្រឹមត្រូវគាត់បានចំណាយពេលជាមួយកូនទាំងតូចទាំងធំដើម្បីនិយាយរឿងប្រាប់ពួកគេនិងបង្ហាត់ឲ្យគេធ្វើកិច្ចការពិបាកពិបាកហើយនៅពេលដែលពួកគាត់ឲ្យកូនធ្វើអ្វីមួយគាត់សង្ឃឹមថាពួកគេនឹងស្ដាប់បង្គាប់តែបើពួកគេមិនធ្វើតាមគាត់នឹងបង្ហាញពីលទ្ធផលនៃការមិនស្ដាប់បង្គាប់នោះដូចជាបានម្ដាយឲ្យកូនលាងចានហើយកូនមិនធ្វើមិនអាចញ៉ាំបានទេដល់រាប់ណាបានលាងចានរួចសិនគាត់ដាក់ទណ្ឌកម្មកូនមិនមែនដោយសារតែគេធ្វើខុសនោះទេប៉ុន្តែដើម្បីបង្រៀនពួកគេវិញជួនកាល
mà đai bàn vì con khá đài tại vì bà đài đàm bây bẩm bạc nơi phép rừng tổ từng rư đàm bây ở trong trăm nơi cái ở vầy mùi mình mẹn vì đôi cầm hẳn rồi hốt đo miên nam rồi buôn nụ tì nơi bê đai ở bụng mặt đài sau này giả thà nâng thật vừa ở vầy quốc tay tại thật vừa mình đã khàn lại cổ xa ní tay tay trong này bê thật vừa ca chùm khỉa đài cầm sàn chìm mùi khỉa nâng bò điệp hộp ở hà chụp chùm khỉa giang sạp bài kế tiền ở khỉa miên sâu cập hiếp là ở cổ khỉa đòi kê bàn trở rớ trong nơi ả hà là ổ một bó rịp hộp đôi chí mình bà sổ sách rưu khăn nhưng bị chênh tràn hô hạt về trị đạo kế sở lạnh khả niên nè con sẽ đa bằng cọp ở phương mặt đài đòi kết đây sở lạnh ở phương mặt đài sẽ đây bỏ đài nai nôm con chạy đòi sở lạnh nâng mơn mặt ta lục nẹ cho chất cổ xa mùi nè hãy ta lục nẹ chong rùn đầy khăn cổ xa mùi nè sắp tháng ngày ní mình ở phương mặt đài chỉ tràn đã cầm bông chụp rợt tế và nhà hà côn mình sẽ đáp bằng cuộc. Tại cổ xa lục nè, bông phá ôn lục nè, miên nè nè, đã mình sẽ đáp bằng cuộc ở phương mặt đại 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 tế. Nhưng, nâng bình nhận mơ nơi được biết đại bệnh cùng phí, bàn lực tức chất đọt ở phương mặt đại tiền lại. Ôi chế áo rùm côn, ôi bàn lọ đôi kháng cọng nè. Châm nách tì phí, bông phá ôn, thuộc lưu biệt thả, bút ưu rửa xây, tốt nơi khá chạy, vô đại cốn, tốt nơi khá mê đại rửa tế. Vân tay dân khơi miên cổ xa khá lạ, vòng xây bán bằng riêng cốn, cá viên nơi khá mê nụ tế. Đói miên cầm đất hạ, bảo viên bông nâng đó, nụ mình chạm bạch bằng sợi tật tế. Chạm đọc bề viên chỗ riêng xa lá, viên nâng đang khó trời hơi. Tại, tam cơ bún cổ rộ cổ xò, bán ỏi đằng thạ. Cá đã ở bông mặt đáy, áo rùm cốn, muốn bê chỗ xa lá cứ chỉ cá đó bà xa. Được chứ nè, xâm lục nẹ chữ ở bụng mặt đài còn bọn đáo ấy bê về lìa còn long hua đòi cứt thả chăm con miên ảnh dụ bọn này bọn nó nụ lời bố ta bọt bị sao kháng cá ở bụng bằng hai thả khám mê nhạc dụ can tài trán can tay bị bạc bằng riêng nâng tha khám mê nhạc riêng bị ở vấy đại kế bàn khờn trán chiên ở vấy đại kế bàn lừ đôi chiếc mày dân thuốc lên dây thả lư đọc đón mình xa má nâng khơn mặt đòn được chứ nè, bà lục nẹ trong ai con lục nẹ bàn là ổ xôm công bằng hành vía nơi ở vậy đại mất là ổ nụ lai xôm lục nẹ kết mơ cru xa tì mùi mình trong ai con miền ca chú lúc rạc cạch nơi con cru xa tì tại ba ở bụng mặt đại bằng hành tay bị ca chú lúc rạc cạch nìa tăng bị viên nơi con buồn mộc nụ tại con nụ ai chết tục chất nâng slot bột bàn đại được tì đội dương thu lọc nên dây thả slug chớ chú lúc mình chẳng ai bị cột lai nụ miên này thả con vì riêng bia ở vậy đại vi bàn khơi ở bụng mặt đại vi thơ đôi chân nè xâm lục nè công sừng khâm thẻ con lục nè ai tới chưa là ở bàn nụ lai pro sân ba lục nè bằng hàng kê tay ẩm bơ mân là ở rưỡi nịnh dây tại bịa mân bị rú ở vi lừng nụ xâm lục nè cùng khom dọc chân thẹt cẳng đòi đai khom chạp phẳng nụ lai dân xâm chun ở tia họ khla nơi ở vậy đại lục nè cù thơ nâng ở vậy đại lục nè mình cù thơ bà xin bà lục nẹ trong ai con lục nẹ slot bột nâng miên ạ cặp kê rịa là ọ viết xong đầy xong rùng lục nẹ đại trị ở bụng mặt đáy trời bằng hai nước sẽ đầy sạp bờ rõ đọt bụng kỳ đói mình say cầm hộp đạc nế rưu vi tọp nế lai bà xin bà lục nẹ trong ai con lục nẹ smart trọng lục nẹ trời tay bằng hai pika smart trọng nốt đọt bụng vỉa rưu công của họ vỉa lai đôi chị bạp việt hà bà anh vừa ní nước ba nâng ao vậy đọt cồn hỏi bà sân chiên định giấy nụ trời tại phở vi ở bàn bà sân bà nẹ trong ở côn bàn chân nơi ông bơi ạc rộn nà mùi lục nẹ trời tay bằng hàng kê ở khơi thả bà ạ à chúi kê ở chân nẹ bàn nâng bằng hàng bì kê ọt tố rồi bỏ bà đọt kê nâng xô mà tìm thân ở bụ kê lư bà lục nẹ trong ở côn miếng xích đầy sở lạnh ọt thâm mút sơ bờ rõ lẹ bằng nâng miên chất là ọ nâng ca chúi nẹ đọt tình nụ lục nẹ trời tay bằng hàng nếu sẽ cái đây tiền ní ở côn khờn đôi chia sẻ lạnh ở đây bà bồn che chui đọt côn côn nâng nẹ đọt tây chịa đàm bà xin ba lục nẹ trong ai côn lục nẹ che sông tô nơi cầm ho rồi bỏ kề rưu ở côn nơi ông bớt là ở nà mùi lục nẹ trời tay nên dậy thá sông tô tờ càn bà đấy rưu bà bồn côn rồi bỏ lục nẹ nơi bê đà lục nẹ bàn thơ khó ở vầy mùi nâng nên dậy thá ở côn cá là nà côn rưu bà đây bà bồn lục nẹ bạn thử vui ở vầy là ổ, rưỡi áo ra bỏ ở vầy mũi, đón lục nẹ. Dân đăng hải thà,
lục nẹ chưa ở bụng mặt đài, vẫn chưa sẵn lành con lục nẹ nè. Hãy tăng tài bụi bà rõm trong bụi ạc cặp kê rì chá, nâng ả tạ chả rắc, rồi bỏ con tới ả nà cốt chiến nịch. Đứa chất nè, bà lục nẹ tăng bệ, con mình sợ bài chất, tay bà thù bệ, vì ả nhận khỏi con. Nhi chia ba nhà hạ đó bị ba, xâm rạp lục nẹ. Chia bị xe, trong bụi cổ xa đà mình con tài mùi, rưu có con bó, rưu con sợi tài mùi. Tam ca bị sao, rồi bỏ nẹ xâm rạp xâm rùa cổ xa, bán bằng hai thả, ở bụng mặt đáy, trớ tài mường mát. Nâng sở lãnh, châm bước cồn. Hãy ca này nôm cồn, trở tại thua lạc đòi sở lọc nìa. Chia mùi ở bước, nâng mặt đài. Cứ ba mặt đài ở thua dạng nước, ở bước mình trở càng chương cồn lạc. Châm nói tị bầy, ca ọc rùm cồn tam bè cùng bì. Châm nói cò, ọc rùm cồn tăng bì khả mình. Dương đăng thà, ca ọc rùm đòi mình prong bà giác. Ai nôm ở cồn dương khối ạc rõ bàn. Đối chân này, vì chưa kết xâm khăn bóng phót, đại lúc này trở tù khó trời, không có ảo rộng cầu đời khá luôn ảnh. Bởi công phí xuất phía xích, chung phụ một phầy bì khó bà muối, bán bóng riêng thả. Chú bóng hạt cầu khám ếnh, ai bà bật tạm phá đại cú bà bật, nụ vỉa, nâng mình lẹp bóng bì phá lời nụ, đò rạp đò chả. Khu có bà khám ếnh, chạp chạp bán chiếc mà nụ chả chẳng ảnh nè. Vì ảnh riêng phía xa bốn tới bàm, không bê tài mùi. Hãy với đá lọ bằng phát rồi bỏ vía, khá nông ca riêng nụ. Cứ khá nông ổng lóng, vì ai dụng mùa chân em, tới pram chân em. Chia bị xe, khá nông ca tổ tù ca ổ rùm phần này sẽ là thỏa, nâng ca lụt lúa, khá ngạc tạ trả rật, rứ bố cơ lực lệ căn nạ. Tại bà lục nẹ, rông chăm ở con lục nẹ, chô xa là tự ổ rùm vía. Nụ với xâm khăn, xâm rắp tổ tù ca ổ rùm rồi bỏ khá mình, bán con lòng phát bát tự hào. Mình khó bí rửa xây, đại trả cổ lũ. Hãy tự bàn bút nụ tê. Rẻ công bí thi mùa thê tỷ bì, chùm bụng bầy khó đọc rạm. Bạn sẽ xây thả, tăng bí khả mênh tụt mốt, nẹ bàn sốt bót công bí tiếng bàn mạng. Đã là ai nhận nguồm ở nẹ, miễn bạch nhạc đo tí sẵn cửa. Nhi chìa phán ca rồi bỏ bré xâm rạp khả mênh tiếng lại. Khả nông ca sức xa bré bàn tu rồi bỏ trùng, tăng bí kê nơi tụt tôi. Tam rồi dạ rướng, rưu chấp bắp rồi bỏ bré, nơi khả nông bré công bí. Đam bây ở bộ kế. Ai phải cho một bán chấm phút xích đấy là buồn. Nơi phê đại bộ kê mình với thông lạng. Khua các bạn có mến, hạ đôi chuyện đầy giang là o. Đại xe máy, chạp đo chiếc đồng nam là o là o. Hai bà dương trong đọ xe máy chành. Mình trái tục ở xe máy nụ, đo thùng. Rư miên phái bà cả lại. Phong được chân tế, xe máy, nâng rút đồng nam. Mình ói là o bàn lại. Giang nam mình, bà lúc nè. Trong đọ dốc ẩm bự bạp trên bì con trái lúc nè. Đảm bởi ai khai chỉ Christine là ổ mà nè. Chia bị xe, ai đôi chi chỉ vượt bệnh dịch sử nữ. Xuân bởi nhập lại, tốn ẩm bởi bạp đẹp nữ, nơi tốt nơi lại. Trong nốt khó, áo rùm cầu đời cả thoát bằng cùng bệnh tám cửa xa. Riêng rồi tháng ngày, cửa xa nẹ Christine. Tại miên căm vị thi chụp chùm khả niềm mùi tiên, bằng thêm lời ca chụp chùm thoát mặt đà. Hai ca chụp chùm nữ, cứ chỉ ca thoát bằng cùng bệnh, bởi chăm cửa xa. Nếu bây bật muốn nâng chạp đàm thuở ca nghỉ, rưu con con tới xa là riêng. Lúc nẹ của bà chung khả nế, anh bà cùng bì sân, bà miên bà tệ tình Christian anh tam chạy ca là ổ. Rưu ạ tìs thàn, xôm ai trung bông bình chất lúc nế, nơi bà vĩ nhiên rồi bỏ trung. Đàm bây ai miên xích đầy xa là lạnh, đôi trung đài. Nâng xôm xích đầy sọc sàn bà chăm tháng ngày. Chia bì xe, xôm ạ tìs thàn, ai con mà nẹ tam chung mùa kê. Ai bà, cài bà chất kê. Ôi bán là ổ, rưu bông riêng ở con ạ thịt thán, mà đó mà nẹ. Bếp bị xa bay là nghỉ rồi, nâng muốn bê chỗ xâm rán. Lúc này ai chụp chùm khả mà đoàn tiên, đòi chương trình riêng bị bệnh bọt. Anh cũng bị mũi chùm bút, sức xa mê riêng thằng ngày bỏ đi xót. Nâng ạ thịt thán ổ bệ con bệ, đại trung bàn ca bia lúc nè, nơi thằng ngày nụ. Nâng xóm ở trung thái ra xa lúc nè, nơi bê dục. Châm nốt cổ, ớt thịt bút là cọ, đại nôm ở con khlít ngay bị bệ. Dương đang hài thả, lục nẹ rồi vồn nè, khăn nông ca rốt tù tiến trên chấm chi vật, chôn cáo, miên bê tịch nè, đảm bởi ọc rùm này nòm cồn. Tại xôn bà giác, cầm ai miên ở tìm bồn ở vầy, mục nôm con cha lục nẹ, ai miên sẽ là thỏa mất lọ, rưu bà bật, nơi ông bơi ạc rộn nổ lai. Ở tìm bồn mùi, đại cú ở chạp ả rộm nụ, cử, tu rực sạp, ta tu rực sạp, miên ở tìm bồn mất lọ một lời cồn dương mèn rứ. Miên bà nhà hà đại ca tranh mốc bị tu rửa sạp. Bà lục nè,
mình bàn cực cực ở trầm trời. Dương khuyên nhóm xuống sẵn khẹp nơi rưỡng cực thân nạc lạng khá đã bàn đàn mốc bị tu rửa sạp. Tí mùi, khôi sốc cập hiệp, cá mơ tu rửa sạp, nuôm ai khôi phần này. Vì bố bốn lưu chàng bị cân trọ tu rửa sạp, nên cám vị thị khăn tu rửa sạp, đại khám mình mơ chỉ riêng ruột thằng ngày nữa. Chia vật chịu sạc cảm, chỉ cám để xa mấy đại thơ vỡ ở riêng cài tuần xài, đại chênh bị tu rửa sạp. Hãy thơ vỡ ở khám mình sớm, nên miễn trong ngưu xem xình, chỉ tràn tiệt, rước hát bóng ca sạc xa, miễn ca ớt ngồi ngươi trịa đàn. Tí bì, khôi sắc là thỏa. Tu rửa sạp, bán bằng hai bì ca cắp xâm lạp, miễn cực bài cực xâm thàn. Đại bằng hai bì ca cắp xâm lạp, xin ai hai khó bởi bầy này, cầm hẳn, rước lập bạch ạ cọc, ạ sắc là thỏa, khám hỏi bì bầy sáng, ca cho rằng này nâng tìa, nơi khốn nông cổ xa, chứ bì xe bà nhà hạ bà bôn chân bà bôn đáng trịa đàn. Xâm lục nệ sinh chân kịch mơ, ta ca tiền ní, viên nâng mình bà bò đào sắc là thỏa, rồi bỏ con lục nệ tì, rước có giang nè. Nơi bên lục nẹ trở lọc bị thơ cả, con lục nẹ trở lọc bị xa là vinh. Ta lục nẹ, ông côi bọt vùng, xâm nét xâm ná chỉ mùi đầy bà bốn, nâng con lục nẹ. Rưu con lục nẹ ông côi bài khăn đã cổ xa lục nẹ. Hãy bài một xâm lần mơ tới đồng phường, đai cầm phong bình chính bồn lưu dàng khả lăng, vì tu rửa sắp đầy rồi bỏ lục nẹ. Đói ẩn đạp này, hãy bê con bằng hai bần tụ bị xa là, bài chỉ sài cầm hồ, ôi con vinh nước. Các khát prạc ca. Khát prạc ca, đòi tính tu rửa sạp. Trong này lối tính ca tu rửa sạp, đảm bây tính bà bọn Internet prạc prạc. Lớp bình nữ, tính thân nằm bẹt đảm bây phía chiếc bá trong người phòng đáy. Xong lục nẹ bệnh thiệp mơ mỗi tháng ngày mỗi tháng ngày. Ta lục nẹ rưu có tu rửa sạp, đáy chỉ nẹ nên dây chỉ mỗi con lục nẹ, bàn tràn chừng kỳ. Bà tu rửa sạp ra đại bàn tràn chừng nữ, ta lục nẹ sẵn không thà. Con lục nẹ, riêng nơi ca là ổ, rưu ca ạc rõ bàn tràn chiếng. Trong nói tị buồn, với chi công rưu là ổ, đâm bởi ai côn sở lãnh bè. Dương ba này dây ông bì cổ xa bấy khẳng đàm, đại minh cổ xa muối, cho chất vị thử bạp côn, chùm nụ bị nài nòm. Dương chưa tha lục nè, có mình cho chất nâng cổ xa nụ đáy. Hai bất bạc cọt chi cho chất, nâng cổ xa đầy dục sạch đầy sở lãnh, một đất nuông côn cháy, ở chết đã bằng cọp. Đói bà sài tiện tôn dàng chất nâng, chi muối côn, nâng bằng hành phụ kế, nơi ở vậy để kê chọn bàn, prom tiền lực tức chất bộ kế, ở thứ với nơi cá để trâm trời. Đói bằng hai nơi là tập họ là cỏ, nơi bề để bộ kế, mình sẽ đáp bằng quạt. Chia bì xe, cá na lục nẹ thôi chưa cùng ru là ó, nước côn côn rồi bỏ lục nẹ, có ai dô bì xích đây sở lãnh, rồi bỏ bề phòng đáy. Trong nơi kháng cọp ní, ai chui lục nẹ bằng thèm, khăn ông ca ở rùm côn rồi bỏ lục nẹ. Trong nơi cỏ, trời trong này bê chì mùi côn. Khi mình sẽ đáp bằng cổ bàn là ổ, ca nà, việc đăng thả, dương sẽ lành vía, hãy nơi chết vía, dốt chất tục đại chỉ mùi vía. Tám ca sạch xa bằng hai thả, khi mình đã ở bụng mặt đài bọn đói ở nơi tại ảnh, mình sẽ rồi vía rồi chỉ mùi, nếu mình sẽ thông thoát tê, tiền riêng cái, nâng bạch nhà. Tại khi mình đã riêng bụng cái nơi xa lạ, phị trán, chỉ khi mình đã mặt đài ở bụng, bàn trong này phải trán chỉ mùi. Đòi lên chỉ mùi bụng kế, bọn riêng kế, ở thứ ca nghìa, nâng án dịp hợp ở kế đạp. Trong nốt khó, tới bọn hành bộ kế, ở bàn chấp bác, nơi chấp bác bởi trăm cổ xa. Cổ xa ni mùi ni mùi, cố tài miền chấp bác nơi khốn cổ xa. Tại chấp bác tiền nốt, mình tới ở thông ngôn, nâng tràn bệ tê. Tại tới án hồn vốt ở bàn mừng mát. Khmênh, nâng mình sẽ đạp bằng quạp tê. Cả nà kì kron tài khuyến ca bằng quạp nốt. Tại kê nâng sẽ đạp bằng quạp. Cả ná, kì dốt nên là tập hoa là ổ, nâng ạ à cọp vinh. Trong nước cổ, lớp tức chất ở bộ kế, thư ở vậy đại trăm trời. Xong bạp con thả, dân sợ bài chất nế, nơi phê đại khinh bộ kế, thư ở vậy trời mùi. Chia viên ca mình bồm sợ xa con, nơi phê đại bộ kế thư trời. Hai chê tay bằng tốt, nơi phê đại kế thư khó. Nơi phê đại con nơi tốt, dân cua tay bằng hàng, nơi ca đại dân chọn ở kế thư. Hai xa xa lực tật chật con, đôi chữ dương chùm riệp xùa, dương trái chạp đại con dương tiền phí, ôi xâm bé, hai xa xa tha là ổn nè. Cá na dương ở kê thư ở vậy, nụ kế, nâng trong thư tiên, hai bà kê mình chết, kế nâng ảo dương bằng hành. Trong nốt khổ, bằng hành bị lạc tập hỏi, nâng cá bập rịch, rồi bỏ kê. Trong bố cá mình sẽ đạp bằng con, nơi khốn ngươi đương cổ xa tị bầy. Mặt đại bàn bạp con sợi thả, bà con mình liền chàn. Mình bán nhằm bài tế,
Đức chân này, là tập hồn này kẹt chơi liền chán, cứ ọt bài. Hai cực ca mình sẽ đạp bằng cốp, trời miên là tập hồn bài này tiếng ớt, đại thư phụ ấy không biết đăng thả, ca mình sẽ đạp bằng cốp, nó mặc nơi ca chỉ chạm. Trong đợt này xong khẳng nè, xong rắp chỉ vượt của mình, bố ai thư phụ ấy không biết dốt bàn thả, ông bớt bác, nó mặc nơi ca chỉ chạm, nâng sẽ đầy xa lạp. Hai kế, nâng mình hiện thư phụ nơi ở vấy, đại khó cho con lại. Nhưng ai bằng riêng mê riêng ní, đó con tôi rồi bỏ dưỡng bàn. Ốp bà mà thả, chân ham con, mình ỏi lên phương, bố khá cho rời liệt, tại con mình sẽ đáp. Được chứ nế, dưỡng bình đại ở con, cái đáy bình tích tư, nước con đừng khá lại đại khá luôn ấy. Trong nét tì bàm, vì ấy, đảm bấy cái đâm rơi tùm lọc rừng rù. Ở bụng mặt đại, mình trời vì con đôi cầm hẳn tê. Cứ vì ấy, còn tay đồng bởi thuốc tốt nạc cảm, trong buộc ca mình sẽ đạp bằng cổ khá. Đãi mình ai chỉ viên bán phần nó, xung chỉ viên ca vì câu nợ bếp khẩn, nâng ca vì khá lắng, rồi hốt đo mình nàm, rưu cùng riêng thả. Anh, nâng xâm lập anh cháu nụt lại. Bởi công phí sự phía sức chung phúc mập hệ bấy, khó đập bấy, nâng khó đập buồn, bán xâm đánh thả. Công ai khá nâng vì bà đại cổ lại. Thật bật bảo vì nâng rộng bốn, con tay mình sẽ lạp đại. Cứ ai nâng cron tại vì đôi rộng bọt bằng nó. Hai dạng nụ, nâng chui bởi lưng vì ai rút bí sản không bởi lưng mà nụ sạp. Cứ bế, bạn ăn nâng nhạt ở dưỡng vì con đầm bầy chui vì không ai bởi bất ẩm bơi ạ cron đai nôm ở miền ca chui chạp nâng sạp. Bế công bí cô lô chung bụng bầy khó mập hầy mùi. Cậu bán tu miên ở bông mà đai đang lai thả. Ở bốc rô khỉ ơi, cũng đọc đàn con trai lại. Cái anh vì rồi sai chật chành. Vì thả độc đàn, ban này thả ở phương mặt đài, vì thư phụ bạp cồn, rứt đây bần tổ cồn, đòi khám miễn dịch đây sẵn lạnh. Nhưng xung cùng vì cồn dốc tại trên đài tam cầm hẳn ở xó, đôi vì cô gọi bày nụt lại. Chưa bị xe, bên vì xung prao rộng bọt chả mẹ, hỏi xung cùng vì các bà cồn ở xó, rồi anh nôm ở bạp bó, đó sẽ sai bà xa khu các bà. Còn lại đây lục nẹ cô vì, cứ cầm bẹt cút, rứ cầm phun trường. Trong đợt tiếp ra mùi, các áo thạp cốn đòi phép sát nào. Các áo thạp cốn xong khẳng nha. Vì ai thư vụ ở cốn, miễn dịch đầy sở lạnh, miễn sốc cập hiệp lọ, nâng miễn bạch nhà. Các sắc xa cho bác lọc bằng bằng hành thả. Mà nụ cực với, trời cả áo thạp, chẳng tịch nha, có đập buồn đón khá nông mùi thằng ngại đài. Lúc nè, ai cốn tay dọc đáy tới ông ảnh bác, rồi khá mong con lúc nè. Nụ có miễn ở thịt bồn sân tay bà hài l nâng ca ọp thạp cổ đáy. Tôi chưa lục nệ bảo vị thị na cọ đào. Có tam tài lục nệ trở rơi tới chó. Tại xông lực tực chất đòn lục nệ thả. Lục nệ trở tới ọp rúng. Nâng tu miên côn chiến nến. Đảm bây cầm ôi xa mà chức cổ xa lục nệ nà mà nế. Rư cổ xa lục nệ tiền mũ. Bạn bóng bí nơ cổ xa xù lao. Được chân nè. Tôi bây lục nệ cạch bê. Rư thư phụ ôi côn phê khả. Nâng bạn bóng xích đi xa lạnh. Rư lục nệ xa lột bê. Thư phụ ôi côn đá phơi khó đầy. Xong lục nè, ạ thị sản, xong bạch nhà bì bè, đảm bày đặc nôn con cháy rồi bỏ lục nè, thoái bè cho. Hỏi, xong công bọn đòi ở cô rồi bỏ lục nè, nôn cru xa lục nè, ạ khuyết bì bè hát tí, rồi bỏ bè lại. Trong nội tiếp rằm bì, trong nơi đại cô bị cha ra nè, lục nè, ai dự định chăm chất con lục nè, ai tổ tù ca sân cru rồi bỏ bè, đòi chui ở kê sở lành bè, nên xuất bạp rồi bỏ kì. Hỏi, ôi kì chết luôn tụ bà bị bế, đôi cái ạ thịt thàn, nâng cái bài bị thư vụ ạ cọ tư chế là ổ vinh. Kê ạ cho riêng ẩm bì kịch cản ní, tăng bì khả mệnh, tớp nâng chết nâng dây một bàn. Mình cố rầm lưu tì ruộng, đài nơi khăn phụ tây lại. Rùa vía, có chi chỉ vật mùi đai. Dương xông xa xa đọc và mây tiếng lại. Đại bàn hàm khuất bà bốn, mình ôi rầm lưu cồn ní. Hải dương, xông lực tức chất đòi giúp vật chôn tiếng lại. Công ôi chú rô chú rùa. Chỉ muốn nhờ rịp hết muốn bê rịp cả. Hỡi, bọn khám ở nhờ rịp lụt con cháu nụt lại. Nụt nẹ nâng miệng bạp đói cầm phát phóng, nâng đói xâm lạc mà nụ phóng. Cùng phí sắp phía sức chung phúc đọc rằm bì, khó bà mùi xâm đánh thả. Con cháu, chỉ một cốt rồi bọn mà nụ chả chá. Hãy ở bục, chỉ tí ông nụt, rồi bọn bụi con. Ở bục mặt đái, nâng con, trái tay sắp bái nâng khí từ vinh từ mô. Bà lụt nẹ miền con nâng chỉ mùi bọn bọn. Hãy kế, thay ra xa con lục nẹ mình ban là ổ. Ôi khá chỉ có mình khôi nụ. Ta lục nẹ, miên à rõm chẳng nạ đáy.
cho con lục nè đại bệ an thà chỉ con rập bỏ trung nút ta trung miệt bệ tây dạng nè nơi bệ đại trung khơi lục nè ao rùng vì mình bàn trầm trầm nút đôi chân nè xâm lục nè ao rùng nâng bồng điền con ở bán lọ tam bệ hà đại tây trung đói ăn thịt than tây trung nâng bao kho cùng vị chỉ con cả cho ruột bệ trung bàn riệp trăm còn lại xâm rập ru sát lục nè nơi nô cô than sưu hào